ปอថ្ងៃនេះជាថ្ងៃទី29ខែកក្កដាឆ្នាំ2023ពូនៅវេលានេះម៉ោង 8:45 នាទីម៉ោងនៅទីក្រុងម៉ង់រ៉េអាល់នៃប្រទេសកាណាដាមុនចាប់ដើមធ្វើការវិភាគសូមស្ដាប់ជំរាបមួយបទក្រុមចំណងជើងថាស្មារតីយុវជននិងយុវតីខ្មែរដែលមានសម្លេងដូចតទៅនេះសូមស្ដាប់ចម្រៀងមួយបទក្រុមចំណងជើងថាបុណ្យពិសាខកម្ពុជាជ្រៀងដោយកញ្ញាពីររូបគឺកញ្ញាកែវពេជ្រចិន្តានិងកញ្ញាកែវពេជ្រចរណៃដែលមានសម្លេងដូចតទៅនេះពួកប្រសូតត្រាស់ដឹងនេះ
tam bổ thì bực bội đây, bền quân bền định định tin, mất son tục bền công phi, bền bền bay đắm chiếc pin, bền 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 đắm sơ tin, trong thuần nghiền vô tư sang xa. សូមធ្វើការវិភាគព្រឹត្តិការណ៍ដែលកើតមានលើប្រទេសកម្ពុជាដោយដកស្រង់យកពុទ្ធសុអសិសរិយជាមូលដ្ឋានហើយចាំវិភាគតទៅទៀតបាទខ្ញុំសូមស្នាប់ទុយតទៅនេះអាចទីមេត្រី
មន្ត្រីជាន់ខ្ពស់គណៈបកកណ្ដាលអំណាចបញ្ជាក់ថាសមាជិកភាពគណៈរដ្ឋមន្ត្រីថ្មីបៃតលីដែលលោកហ៊ុនម៉ាណែតធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីថ្មីជាកូនចៅមន្ត្រីចាស់ចាស់នោះគឺជាការពិតបាទមន្ត្រីគណៈបកប្រជាការិយគុណថាការចាត់ចែងអំណាចដែលយកឈាមថ្មីមកចំនួនឈាមចាស់បែបនេះជាការផ្ទៃអំណាចតពូជ ហើយនឹងធ្វើឲ្យរដ្ឋាភិបាលថ្មីនោះកាន់តែបដិការនិងពុករលួយទ្វេដងតាយើងប្រកូលនីតិនេះជូនដល់លោកយុនសមៀនជាអ្នករាយការណ៍ជូនអំពីរឿងនេះដោយតទៅរបៀបផ្ទៃអំណាចរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាមិនមែនត្រឹមតែកូននាយករដ្ឋមន្ត្រីបានធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីចំនួនឪពុកទីសូម្បីកូនរដ្ឋមន្ត្រីសំខាន់មួយចំនួនធំក៏ឡើងធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីចំនួនឪពុករបស់ពួកគេដែរ មន្ត្រីទាំងនោះរួមមានកូនប្រុសលោកសខេងឈ្មោះសសុខានិងធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃជំនួសឪកូនប្រុសលោកទៀបាញ់ឈ្មោះទៀសីហានិងឡើងធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការពារជាតិជំនួសឪពុកដែរក្រៅពីនេះកូនបង្កើតកូនប្រសារឬក្មួយក្មួយរបស់មន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនសែនក៏ក្លាយជារដ្ឋមន្ត្រីថ្មីក្នុងគណៈរដ្ឋមន្ត្រីដែលដឹកនាំដោយលោកហ៊ុនម៉ាណែតដែរ អ្នកនាំពាក្យគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាលោកសុកអេសានប្រាប់វិទ្យុអេស៊ីសេរីនៅថ្ងៃទី26ប្រាំបួនកក្កដាថាសមាជិកគណៈរដ្ឋមន្ត្រីថ្មីដើម្បីធ្លីកាលពីពេលថ្មីថ្មីនេះគឺសុទ្ធតែជារដ្ឋមន្ត្រីថ្មីនៃរដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនម៉ាណែតលោកសុកអេសានថាលោកមិនបានដឹងថាអ្នកណាជាអ្នកធ្វើឲ្យបៃធ្លីសមាជិកគណៈរដ្ឋមន្ត្រីថ្មីនេះទេប៉ុន្តែលោកថានេះអាចជាយុទ្ធសាស្ត្ររបស់គណៈបករបស់លោកដើម្បីស្ទាប
តសមាជិកភាពរាជរដ្ឋាភិបាលនឹងដូចជាថាយើងក្រៅប្រជាជនមិនមែនធ្វើការអីដោយតែដងទេគឺមានគម្រោងមានផែនការច្បាស់លាស់យ៉ាងនេះចង់តែបញ្ជាក់ថាឯកសារនឹងមកអានឹងក៏អាចជាសារស្ទង់មតិរបស់មហាជនប្រជាជននឹងតើមានប្រតិកម្មយ៉ាងណាយ៉ាងនេះបានពួកប្រឆាំងប្រតិកម្មគុំព្រាតោគទៀតប្រតិកម្មទៅឯមានសិទ្ធិអីណាពីព្រោះមានសិទ្ធិតែគណៈបកជាប់ស្នោតទេដែលមានសិទ្ធិរៀបចំសមាជិកភាពគណៈរដ្ឋមន្ត្រីដឹកនាំប្រទេសតទៅទៀតការប្រកាសទទួលស្គាល់របស់សមាជិកគណៈរដ្ឋមន្ត្រីថ្មីពីអ្នកនាំពាក្យគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាពេលនេះក្រោយពេលលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនប្រកាសជាផ្លូវការថាលោកឈប់ធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅអាណត្តិថ្មីខាងមុខនេះទៀតហើយទុកឱកាសនេះឲ្យកូនប្រុសលោកគឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតធ្វើជំនួសវិញព្រោះលោកត្រូវឡើងទៅកាន់តំណែងកំពូលផ្សេងទៀតដូចជាប្រធានឧត្តមក្រុមប្រឹក្សាព្រះមហាក្សត្រនិងជាប្រធានប្រសិទ្ធិជាដើមនៅថ្ងៃទី29ខែកក្កដាលោកហ៊ុនសែនចេញសារនយោបាយថ្មីមួយទៀតដោយបញ្ជាក់ថារដ្ឋមន្ត្រីចាស់ចាស់របស់លោកនឹងបដូរធ្វើជាសមាជិករដ្ឋសភាប្រសិទ្ធិឬធ្វើជាទីប្រឹក្សារដ្ឋាភិបាលជាដើមលោកហ៊ុនសែនក៏សន្យាដែរថាមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលផ្សេងទៀតដែលមានឋានៈជារដ្ឋលេខាធិការអនុរដ្ឋលេខាធិការឬទីប្រឹក្សាជាដើមគឺនៅរក្សាមុខតំណែងដដែលតើតោងតានឹងរឿងនេះអតីតសមាជិកគណៈបកសង្គ្រោះជាតិលោកអ៊ុំសំអានយល់ថារបៀបដែលគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាធ្វើនេះគឺជាការផ្ទេរអំណាចតពូជមិនមែនជាការផ្ទេរអំណាចបែបទំពាំងស្នងឫស្សីនោះទេលោកបន្តទៀតថាមូលហេតុដែលលោកហ៊ុនសែនដាក់ឲ្យកូនក្មួយឬសាច់ញាតិរបស់រដ្ឋមន្ត្រីចាស់នៃរដ្ឋាភិបាលឲ្យបន្តតំណែងបែបនេះគឺដើម្បីលោកហ៊ុនសែនអាចផ្ទេរតំណែងទៅកូនប្រុសរបស់លោកបានជោគជ័យទោះបីជាយ៉ាងណាលោកថាការផ្ទេរអំណាចតពូជបែបនេះនឹងធ្វើឲ្យរដ្ឋាភិបាលថ្មីរបស់លោកហ៊ុនម៉ាណែតដែលនឹងកើតចេញនៅពេលខាងមុខដ៏ខ្លីនេះកាន់តែផ្ដាច់ការពុករលួយហើយអ្នករងគ្រោះគឺពលរដ្ឋយើងសោកស្ដាយចំពោះដែលការរៀបចំឲ្យមានគណៈរដ្ឋមន្ត្រីដែលជាយុវជនបន្តពូជមិនមានជាយុវជនបន្តវិញអញ្ចឹងបាទមិនដែលមានប្រទេសណាលើពិភពលោកគេដាក់សិទ្ធិទៅកូនអ្នកធំធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីអញ្ចឹងទេសូម្បីតែប្រទេសកូរ៉េខាងជើងទីប្រទេសដៃកាហើយកាន់អំណាចតពូជក៏គេមិនដាក់កូនគេជារដ្ឋមន្ត្រីគ្រប់ក្រសួងអញ្ចឹងដែរបាទពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងនេះអ្នកសិក្សាផ្នែកច្បាប់លោកវូនចន្ទលូតយល់ឃើញថារដ្ឋមន្ត្រីថ្មីនៃរដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនម៉ាណែតដែលនឹងកើតឡើងនៅពេលខាងមុខដ៏ខ្លីនេះជាការឆ្លុះបញ្ចាំងថាការគ្រប់គ្រងអំណាចនៅកម្ពុជាគឺគ្រប់គ្រងដោយមនុស្សមួយក្រុមប៉ុណ្ណោះដែលអ្នកទាំងនោះតាំងខ្លួនជាពលរដ្ឋវិសាមញ្ញហើយចាត់ទុកពលរដ្ឋទូទៅថាជាពលរដ្ឋសាមញ្ញឬពលរដ្ឋធម្មតាលោកយល់ថាគណៈបកកណ្ដាលអំណាចបញ្ចេញសមាជិកភាពគណៈរដ្ឋមន្ត្រីថ្មីដែលជាការបែកធ្លាយបែបនេះអាចជាយុទ្ធសាស្ត្ររបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាចង់ស្ទាបស្ទង់មតិពលរដ្ឋទូទៅនិងមតិរបស់មន្ត្រីក្នុងជួរគណៈបកកណ្ដាលអំណាចផងដែរត
ទោះបីជាយ៉ាងណាលោកវូនចាន់ឡូតយល់ថាលោកហ៊ុនសែនទំនងជាព្រួយបារម្ភពីការមិនពេញចិត្តនៃមន្ត្រីរដ្ឋាភិបាលដែលមិនស្ថិតនៅក្នុងសមាជិកនៃគណៈរដ្ឋមន្ត្រីថ្មីទើបលោកហ៊ុនសែនចេញមុខសន្យារក្សាមុខតំណែងដល់មន្ត្រីទាំងនោះដដែលយុវជនវូនចាន់ឡូតឫគុណថាធ្វើបន្តែលោកហ៊ុនសែនធ្វើបែបនេះអាចរក្សាស្ថិរភាពគណៈរដ្ឋមន្ត្រីថ្មីរបស់លោកហ៊ុនម៉ាណែតបានក្តីប៉ុន្តែការអោបក្រសោបបាក់ពួករបស់ខ្លួនបែបនេះជាការខ្ជិះខ្ជួយថវិកាដ៏ច្រើនលើសលប់របស់រដ្ឋជារឿយៗអ្នកក្នុងនោះតែងកំណត់ខ្លួនឯងថាជាគេហៅថាពលរដ្ឋវិសាមញ្ញហើយឯពលរដ្ឋទូទៅយុវជនទូទៅគេកំណត់ថាជាពលរដ្ឋសាមញ្ញហើយពលរដ្ឋវិសាមញ្ញគេចង់សម្ដៅថាជាពលរដ្ឋជាខ្លួនឯងហ្នឹងដែលមាននៅអភ័យឯកសិទ្ធិអាចធ្វើអ្វីៗបានតាមតែចិត្តចង់គេចង់បានអ្វីគឺអាចបានហ្នឹងទោះបីជាមានការបំពេបំពេញច្បាប់រំលោភច្បាប់ឬក៏យ៉ាងម៉េចក៏ដោយអ្នកទាំងអស់នោះតែងតែត្រូវបានធ្វើការសម្រុបសម្រួលឬក៏រួចផុតពីសំណាញ់ច្បាប់មុនការបោះឆ្នោតថ្ងៃទី23កក្កដាប៉ុន្មានថ្ងៃមានការបង្ហោះសមាជិកគណៈរដ្ឋមន្ត្រីថ្មីដែលដឹកនាំដោយកូនប្រុសច្បងលោកហ៊ុនសែនគឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីចំណែកកូនប្រុសលោកសខេងឈ្មោះសសុខាកាន់តំណែងជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃជំនួសពុកលោកកូនប្រុសលោកសាយឈុំប្រធានព្រឹទ្ធសភាគឺលោកសាយសំអាលបដូរពីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងបរិស្ថានទៅធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងដែនដីនគរូបនីយកម្មនិងសំណង់ជំនួសលោកជាសភារារីឯកូនប្រសាររបស់លោកជាសភារាគឺលោកអៀងសុផល្លែតឡើងធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងបរិស្ថានវិញគណៈរដ្ឋមន្ត្រីថ្មីដែលមានឈាមថ្មីជាសាច់ញាតិកូនក្មួយរដ្ឋមន្ត្រីរបស់លោកហ៊ុនសែនក៏រក្សាទុករដ្ឋមន្ត្រីជិត 10% ដូចជាលោកអូនពាន់មនីរតន៍បន្តគ្រប់គ្រងក្រសួងសេដ្ឋកិច្ចលោកកើតរិទ្ធបន្តគ្រប់គ្រងក្រសួងយុតិធម៌លោកហងជួនរុនបន្តដឹកនាំក្រសួងអប់រំចំណែករដ្ឋមន្ត្រីស្ត្រីអ្នកស្រីភឿងសកណ្ណាធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងវប្បធម៌និងវិចិត្រសិល្បៈអ្នកស្រីអង្គុនថាភវីបន្តធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងកិច្ចការនារីដដែលខ្ញុំយុនសាមៀនវិទ្យុអាស៊ីសេរីប្រវត្តិនីវ៉ាស៊ីនតោនអូថ្ងៃនេះលោកជុនច័ន្ទបុត្រសំភារលោកសំនឹងស៊ីនិយាយនឹងបើអត់ដល់ឫសគល់ឆ្លើយថាបោះឆ្នោតលេងសើចមានលេងសើចទេបោះស្រោបអត់ស្រោបច្បាប់បោះស្រោចអត់ត្រូវច្បាប់អត់និយាយសំស៊ីអត់និយាយហើយបោះស្រោចអត់ស្របច្បាប់មានតែបោះស្រោចឡើងវិញឬក៏បើមិនព្រមបោះឡើងវិញទេកុំឲ្យអង្គការសាជីវជាតិទទួលស្គាល់ការបោះស្រោចខុសច្បាប់ទេផ្ទុយពីរបបជាតិបតីដែលមានចែងក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញលោកសំស៊ីអត់និយាយទៅនិយាយណាគឺអត់ចំមើលព្រោះអត់និយាយអត់រឹសគល់ថាមានខុសច្បាប់ឬតែងតាំងហ៊ុនម៉ាណែតទេហ៊ុនម៉ាណែតទេតាំងពីបោះឆ្នោតមកខុសច្បាប់រហូតតែបោះឆ្នោតខុសច្បាប់បាននៃសភាហ្នឹងក៏ខុសច្បាប់សភាជាតិអត់ឲ្យបោះពិតសភាទេក៏ខុសច្បាប់ការតែងតាំងរដ្ឋាភិបាលតែងតាំងនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏ខុសច្បាប់សំស៊ីអត់និយាយទៅនិយាយណារឿងអត់ចំសំណួរអត់ដល់ឫសគល់អត់ដល់ឫសគល់ទៅអាប៉ាស្ទ័រអត់ត្រឹមត្រូវនេះទៅនិយាយអាហ្នឹងសំខាន់តើបោះអត់ត្រឹមត្រូវតែងតាំងអីក៏អត់ត្រឹមត្រូវដែរខុសច្បាប់ទាំងអស់សំស៊ីអត់និយាយនិយាយអត់ត្រូវរឿងហ្មងពួកធ្វើការខ្សោយពួកបពប្រឆាំងនឹងធ្វើការខ្សោយនិយាយអត់ត្រូវរឿងបោះត្រឹមទៅអត់និយាយអត់ឫសគល់ក៏អស់អត់ត្រឹមទៅក៏អត់ធ្វើអីក៏អត់ត្រឹមទៅដែរតែងតាំងយុវរដ្ឋមន្ត្រីអ្នកណាក៏ដោយខុសច្បាប់ទៅអស់មិនក៏សមស៊ីអត់និយាយហើយនិយាយអត់យកចិត្តទុកដាក់ហើយក៏អត់ស្ដាប់ណាធ្វើការបែបហ្នឹងបែបម៉េចត្រូវប្រាប់អង្គការសាធារណជាតិថាកុំសង្គួលស្គាល់របបខុសច្បាប់នេះបើដឹងថាខុសគឺថាកុំគ្នាថាកសែតហើយខាងអង្គការសាធារណជាតិសហរដ្ឋអាមេរិកគឺថាខុសច្បាប់ទាំងអស់បើខុសច្បាប់មិនក៏ទទួលស្គាល់ធ្វើការជាមួយហ៎ខុសច្បាប់ទៅខុសច្បាប់ហើយមិនកំទោ
bỏ khom ở thơ ở thọp sạp làng mình cứ cầm chặt bạc bạc chăng để bên xâm lý chết bì liên lại cháu bỏ bạc chăng chẳng tiệm riêng không ai bị chết bì liên nè mấy cậu xóm xin bỏ một dây tựa như ở bàn cá tại thằng hôn mà nè thân dũng làm tới có khó sạp bỏ khó sạp ta bỏ bỏ nè ở hình nàng đi bỏ khó sạp là hơi ở đây khó lắm thế, mấy con bồm dây. Tôi dây nó bởi ớt tàu rương, bởi ớt cho mướng, thôi dây. Tôi xóa chiếc bắp, thử ít cái xóa chiếc bắp này. Rồi. Ớt bồm dây, xong xí ớt bồm dây. Mấy con bồm dây là khó chiếc bắp này ạ. Bác cháu khó chấp để tôi thở mạnh. Tôi bác cháu làm vinh ở sở hợp chấp hãy dòng biểu nó ra ông ca sạp chia chết. Đó là tê. Để mẹ đi từ bốn không ông ca sạp chia chết. Tôi thả. Rồi cái đó asana, phiêu asana sân. Tôi mới ở bác hỏi thầm thầm sân chăm từ tua có asana. Anh đang bản thân rồi, lấy ọt gì ấy. Tôi xong xí ổn dễ. Mà dễ là xà xà là đây. Dân thở ở tay tăng. Nên đi nó mình tay tăng ấy. Dân dân tu số là xóa xóa bạc đó. Và rước có là tăng bị bỏ xóa bỏ xóa xóa bạc đó hơi. Dân thở dễ được ấy. Tay tăng ấy có bỏ xóa xóa bạc đó. Như ở chứ chẳng ạ. Bỏ xóa xóa tăng ơ sập hê chết đi ạ. Bỏ xót ngay mà phải bay cả cả đá này, nghe tất này. Bỏ xót xót bắp mới cùng bỏ một dây. Bỏ xót dạng nâng. Mới thơ mệnh. Thế dây, tăng tăng hút một nét đá nâng, bỏ xót xót bắp đó. Bỏ xót xót bắp tăng bị bỏ xót nó đi, tăng bị sập hế với bỏ xót xót bắp đó. Tăng tăng ấy bỏ xót xót đó. Mấy con bố làm gì vậy? Vậy nè đây sạp là thoa làm gì mấy con bố làm lúc xong xí phóng. Và thoa làm gì thả mệnh. Mình dây lên đấy nè. Dây tam câu ca cho bạp. Mình sọp cho bạp sọp cho bạp. Anh nói mà bạn đã rực khổ, đã sọp đã rực khổ. Cứ thơm mấy sọp cho bạp sân. Bỏ sắp hề chiến sọp cho bạp sân. Chẳng tay anh tăng xây xây tiết. Nó thơm bây giờ. Nó như vậy. Mọt hỏi. Ất xa đạp. Nó thơm bây giờ xa xa bạp. Bỏ khóc mà thơ xa xa bạp. Bầm xa xa bạp tức. Cả ấy đọ. Chù tục sân. Nó màn trâu. Thế bây giờ tớ can mỗi khi đáy. Mình xa xa bạp. Nó tì. Trám. Thật kết mình sọp cho bạp. Mình sọp cho bạp là nơi thơ ca một kia đại. Bạn này, bạn thấy bạn bạn cá ấy. Nó tục cái sọp cho bạp em tham sọp cho bạp thơ ca một kia đại. Đôi sọp cho sáng thật cá là prum vậy. Từ tuôn kia ấy nơi hỏi. Nó sọp cho bạp bạp đấy. Hãy chọn cái thầm sọp cho bạp. Còn ấy từ tu school ấy hàng nhiều rầm trầy ăn xí xí rách hàng nhiều rầm trầy vì muốn đó đang cái kiểm soát cho nhiều rầm trầy ấy bỏ ăn sọp sọp đã ấy từ xa rồi đang làm binh bạ bạ tráng năng nó bảo bàn chết thơ ca ấy bảo thơ ca nhận năng thơ tới bạ bạ tráng đấy. Ất dễ ớt trâu, ớt trâu. Tớ quên như vậy, hướng dây nắp xe. À rước khó nè, rước khó bỏ ớt sọc sẽ bắp nè. Bỏ ớt sọc sẽ bắp, sập hế đó, sập hế đó, ớt sọc sẽ bắp. Tênh tăng rồi thay bà có anh tích tết, tênh tăng rồi thay bà có ớt sọc sẽ bắp. Thế thơ xây tiết bỏ rước sập hế, xây có ớt sọc sẽ bắp đây. Mới còn bỏ một dây.
lúc xong rồi thì để thời tiết chỉ bạ phải chăng thời bài mạch bọn vô cho bạn được đò được có là ấy kê vợ ọt xóm cho bạn phải kịp lẽ dương tiết chạp những đại cốc tiết mấy cái thứ ban ở dương chỉ nãy sổ trong trầm trớ cái chạp đại cốc tiết này thơ mạch bộ cái thơ mạch nó dương chạp cầm ho kê ọt đò được có rồi có thể rõ bọc mũi để tăng tăng sở thả bắn thông không bọc bởi tế cảm bởi chế cứ ăn mát vì bởi chế rìa tăng là giá cả bọc sản phẩm sở rây dụt thì thô bọc ở tầm trâu chứ mấy con bọc dây hình như tầm dây sẽ hướng hướng được tu sổ cái gì bọc tầm trâu bà rãi để tăng tăng dụ rộm trây sẽ chế ถ้าบอกสอบฉบับบอกบอกสอบฉบับตะกิดแต่งตั้งนานาก็บ้านแน่เมื่อบอกสอบหรือเขาอดเติมเติมนี่อดยีพัดจอดบ้านเลยตัวยีกิดแต่งตั้งยุรัมตรีนุรัมตรีบอกสอบฉบับพองยุรัมตรีไม่ละมิปมยานี่ยานี่มันเอาหรือโกลมองតែតាំងខ្លួនមិនណែតអីណានឹងតែឲ្យតែបោះសອບច្បាប់ធ្វើអីក៏សອບច្បាប់ដែរគេរើសគេមានសិទ្ធិរើសគឺតែបោះចោលតាមតើគេមានសិទ្ធិរើសតែណាក៏បានដែរឲ្យពងពៀងក្នុងប៉ារបស់គេអាហ្នឹងអញ្ចឹងហើយតើនិយាយឲ្យអត់បានការអរងធ្វើម៉េចគឺធ្វើធ្វើឲ្យម៉ត់ចត់ហ្មងឲ្យត្រឹមត្រូវចាប់ចំណុចមួយមួយគេរើអត់រួចណាហ្នឹងបានគ្រាន់បើហើយបើនិយាយជួនណានិយាយទៅជួយគេវិញបើហើយឃើញថាប្រឆាំងគេជួយគេអត់ស្រោបស្បាធ្វើគេស្រោបស្បាវិញហ្នឹងសំស៊ីអត់ពោលនិយាយឬកុលបោះអត់ស្រោបស្បានេះទៅនិយាយទៅអត់ស្រោបស្បាហើយច្រានចូលលោកអស់ហ្មងនៅធ្វើម៉េចបើធ្វើការយ៉ាងហ្នឹងឥឡូវស្ដាប់បន្តទៅទៀតសិនពូលោកនាយកកញ្ញាជាទីមេត្រីមេដឹកនាំគណៈបកប្រឆាំងនៅតែចាត់ទុកការបោះឆ្នោតជាកន្លងមកនេះដែលគ្មានគណៈបកប្រឆាំងមានឥទ្ធិពលមកចូលរួមបោះឆ្នោតនោះជាការបោះឆ្នោតលបលែពួរឡើងបង្ក្រប់កិច្ចដើម្បីបំពេញលក្ខណៈជារបបតពូជរៀបចំដោយលោកហ៊ុនសែនបាទតើរដ្ឋាភិបាលបែបនេះនឹងធ្វើឲ្យកម្ពុជាមានវាសនាបែបណាហើយតើគណៈបកប្រឆាំងមានយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយបែបណាទៀតក្រោយពីកម្ពុជាផ្លាស់ប្ដូរនយោបាយរដ្ឋបាលថ្មីតាមរយៈការលើកបន្ទុកពីឪពុកទៅកូនក្នុងគ្រួសារតកូនហ៊ុនបែបនេះបាទលោករនាងប្រូចាំស្ដាប់បទសម្ភាសជាមួយលោកសំរាស៊ីប្រធានស្ដីទីគណៈបកសង្គ្រោះជាតិអំពីរឿងនេះនេះពេលបន្តិចទៀតនៅពេលបន្តិចទៀតនេះកុំខានបាទសូមអរគុណបាទយើងមិនទាន់ទៅដល់ឆ្ងាយអំពីរឿងរ៉ាវស្ថាប័ននយោបាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅកាលការបោះឆ្នោតនេះឡើយទេបាទខុសប្លែកពីមន្ត្រីនៅក្នុងក្រសួងស្ថាប័ននានាដែលចេញញត្តិគាំទ្រការផ្ទេរតំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីឲ្យទៅលោកហ៊ុនម៉ាណែតភ្លុកទឹកភ្លុកដីអ្នកនយោបាយចាស់វស្សាដែលត្រូវបានលោកហ៊ុនសែនរុញច្រានចេញទៅក្រៅពីកៅអីគ្រប់គ្រងស្ថាប័នសំខាន់សំខាន់ក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលនិងអង្គនីតិបញ្ញត្តិបែរជារសារភាពស្ងៀមស្ងាត់មិនបង្ហាញការគាំទ្រឬប្រតិកម្មអ្វីឡើយបាទមន្ត្រីគណៈបកប្រឆាំងនិងអ្នកវិភាគថានេះជាភាពមិនប្រក្រតីមួយបង្ហាញថាគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាកំពុងមានបញ្ហាផ្ទៃក្នុងបណ្ដាលមកពីការផ្ទេរអំណាចតពូជរបស់គ្រួសារត្រកូលហ៊ុនបាទសូមស្ដាប់សេចក្តីរាយការណ៍អំពីរឿងនេះរបស់លោកយ៉ងច័ន្ទរាពីរដ្ឋធានី Washington
ក្រោយពីលោកហ៊ុនសែនប្រកាសផ្ទេរតំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីទៅឲ្យកូនប្រុសគឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតក្រុមមន្ត្រីតូចធំនៅតាមស្ថាប័ននានាព្រមទាំងក្រុមអង្គការផងបានចេញញត្តិគាំទ្រជាបន្តបន្ទាប់ទៅតាមប្រពៃណីដែលពួកគេហាក់ដឹងពីទូននីតិដែលពួកគេត្រូវធ្វើក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងចំណោមអ្នកគាំទ្រទាំងនោះគេមិនឃើញមានមន្ត្រីសំខាន់សំខាន់មួយចំនួនដែលមានឥទ្ធិពលនៅក្នុងថ្នាក់ដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលរួមមានរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃលោកសខេងរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការពារជាតិលោកទៀបាញ់រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងទំនាក់ទំនងរដ្ឋសភាប្រសិទ្ធភាពនិងអធិការកិច្ចអ្នកស្រីម៉ែនសំអននិងប្រធានប្រសិទ្ធភាពលោកសាយឈុំមិនទាន់ឃើញចេញញត្តិគាំទ្រលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅឡើយទេគិតត្រឹមយប់ថ្ងៃទី29កក្កដាមន្ត្រីគណៈបកប្រឆាំងយល់ថាភាពស្ងៀមស្ងាត់របស់មន្ត្រីសំខាន់សំខាន់នៅក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលបែបនេះគឺជាការធ្វើពហិការដែលបង្ហាញពីការមិនសប្បាយចិត្តចំពោះការបែងចែកអំណាចរបស់លោកហ៊ុនសែនអតីតតំណាងរាជគណៈបកសង្គ្រោះជាតិលោកអ៊ុំសំអានចាត់ទុកអ្នកដែលជាញាតិគាំទ្រអនាគតនាយករដ្ឋមន្ត្រីថាជាមនុស្សអែបអបខណៈការរក្សាភាពស្ងៀមស្ងាត់របស់មន្ត្រីធំធំអាចជាការបង្ហាញពីភាពមិនពេញចិត្តចំពោះការផ្ទេរតំណែងតវងត្រកូលនិងការដកហូតអំណាចរបស់ពួកគាត់ខណៈដែលលោកហ៊ុនសែនខ្លួនឯងបែរជាទៅគ្រប់គ្រងស្ថាប័នកំពូលកំពូលរបស់ជាតិទៅវិញលោកបន្តថាមេរងនាំផ្ដាច់ការរូបនេះទំនងជាមើលឃើញពីភាពចម្រុងចម្រាស់នៃការផ្ទេរតំណែងឲ្យកូនប្រុសទើបលោកប្រញាប់ប្រញាល់សម្រាប់កិច្ចការនេះស្របពេលដែលលោកជាមនុស្សចូលចិត្តច្បាមយកអំណាចគ្រប់គ្រងតែម្នាក់ឯងហើយគៀបសង្កត់អ្នកនៅក្រោមបញ្ជាដើម្បីសម្រេចតាមបំណងរបស់ខ្លួនលោកសែនហ្នឹងឲ្យគេទៅកាន់តំណែងខ្យល់ហើយខ្លួនឯងហ្នឹងទៅកាន់តំណែងកំពូលកំពូលដែលមានអំណាចជាងមនុស្សទៀតហើយក្នុងពិភពលោកក៏មិនដែលមានប្រទេសណាដែលមានអពុកកាន់តំណែងជាប្រមុខរដ្ឋាភិបាលកូនជានាយករដ្ឋមន្ត្រីអញ្ចឹងទេប្រទេសផ្ដាច់ការប្រទេសកុម្មុយនីស្តក៏អត់មានដែរយើងមើលក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញគេចែងច្បាស់ការបែងចែកដាច់ពីគ្នានៃអំណាចទាំងបីក៏ដល់ឲ្យកូនហ្នឹងកាន់អង្គនីតិប្រតិបត្តិនិងនីតិបញ្ញត្តិហ្នឹងអញ្ចឹងមានតរិយភាពអំណាចពីណាមកណាកាលពីថ្ងៃទី26កក្កដាលោកហ៊ុនសែនបានប្រកាសថាលោកនឹងចាក់ចេញពីតំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីដើម្បីប្រគល់ទៅឲ្យកូនប្រុសគឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅថ្ងៃទី22ខែសីហាខាងមុខនេះលោកហ៊ុនសែនបានស្នើដល់មន្ត្រីទាំងឡាយដែលមិនបន្តតំណែងនៅក្នុងគណៈរដ្ឋមន្ត្រីតទៅទៀតឲ្យយោគយល់និងស្នើឲ្យរដ្ឋមន្ត្រីនានាដែលមិនទទួលតំណែងជារដ្ឋមន្ត្រីតទៅទៀតនោះអង្គុយនៅក្នុងសភាជាតំណាងរាស្ត្រដែលលោកហ៊ុនសែនអះអាងថាពួកមន្ត្រីទាំងនោះចាស់ចាស់ណាស់ទៅហើយលោកហ៊ុនសែនបន្ថែមទៀតថាមន្ត្រីមួយចំនួនអាចនឹងត្រូវបានតែងតាំងជាទីប្រឹក្សារដ្ឋាភិបាលនិងមួយចំនួនទៀតក៏អាចក្លាយជាសមាជិកប្រតិភូនៅពេលខាងមុខចំណែកខ្លួនលោកវិញនឹងទៅកាន់តួនាទីជាប្រធានប្រតិភូជំនួសលោកសាយឈុំដែលលោកឲ្យចូលនិវត្តន៍ប្រធានប្រសិទ្ធិគឺជាតួនាទីដែលមានឋានៈស្មើនឹងប្រមុខរដ្ឋស្ដីទីសម្រាប់កិច្ចការជំនួសព្រះមហាក្សត្រនៅពេលទ្រង់អវត្តមានហើយជាមួយគ្នានេះលោកហ៊ុនសែនក៏នឹងក្លាយទៅជាប្រធានក្រុមប្រឹក្សារាជសម្បត្តិផងដែរចំពោះការស្នើសុំរបស់លោកហ៊ុនសែននេះមន្ត្រីកំពូលកំពូលមួយចំនួនដូចជាលោកសខេងលោកហេងសំរិនលោកសាយឈុំលោកទៀបាញ់និងអ្នកស្រីម៉ែនសំអនជាដើមមិនទាន់ឃើញបញ្ចេញសារបង្ហាញការគាំទ្រជាសាធារណៈនោះទេលោកហ៊ុនសែនបានប្រកាសថាលោកហេងសំរិនលោកសខេងលោកទៀបាញ់និងអ្នកស្រីម៉ែនសំអននឹងត្រូវបានតែងតាំងជាឧត្តមទីប្រឹក្សាព្រះមហាក្សត្រដែលជាតួនាទីមិនមានអំណាចអ្វីនោះទេការផ្លាស់ប្តូរតំណែងដែលលោកហ៊ុនសែនតាំងខ្លួនឯងជាមេចំណែកនេះហាក់គ្មានតុល្យភាពចំពោះមន្ត្រីចាស់ចាស់ដែលជាអតីតសមមិត្តរួមអាវុធជាមួយលោកនោះទេពីព្រោះអំណាចកលិសំខាន់សំខាន់ត្រូវបានលោករៀបចំសម្រាប់គ្រួសារត្រកូលហ៊ុនជាអ្នកគ្រប់គ្រងចំណែកមន្ត្រីផ្សេងផ្សេងទៀតទទួលបានតំណែងខ្យល់ដែលចាំតែគោរពតាមបញ្ជារបស់លោកហ៊ុនសែនតែទន្ទឹមនឹងរឿងនេះអ្នកនាំពាក្យគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាលោកសុកអេសានបដិសេធថាមិនមានចំនួនផ្ទៃក្នុងនៅក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលនោះទេសម្ដេចហ៊ុនសែនសម្ដេចសខេងសម្ដេចម៉ែនសំអននិងសម្ដេចជាបាញ់នេះគឺសុទ្ធតែក្រុមមេដឹកនាំជាន់ខ្ពស់នៃគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជារាល់ការចាត់ចែងតំណែងនិងតួនាទីឲ្យមន្ត្រីឥស្សរជនជាន់ខ្ពស់នៅក្នុងជួររាជរដ្ឋាភិបាលហើយនឹងថាបានកំពូលមាននេះគឺកើតឡើងពីមតិសមូហភាពហើយបានពិភាក្សារវាងសម្ដេចទាំង4នឹងបានតើតោងទៅនឹងរឿងនេះដែរអ្នកវិភាគនយោបាយលោកកឹមសុខយល់ឃើញថាការបំផុសឲ្យមានញាតគ្រប់គ្រងលោកហ៊ុនម៉ាណែតបង្ហាញថាអនាគតនាយករដ្ឋមន្ត្រីរូបនេះខ្វះប្រជាប្រិយភាពនិងការគ្រប់គ្រងពីសមាជិកគណៈបកទាំងមូលជាពិសេសនៅក្នុងគណៈកម្មាធិការអចិន្ត្រៃយ៍
Lúc bên to tham mưu hạt đàn mình trời chọn các bộ cảnh nạp và bởi chí chân Campuchia mình có ổn trô lục hôn màn nét. Nói xa tại các bộ tế đầm này này, còn tại chí ca bóng phón, nâng cách bí ca đã xâm biệt rộng bộ tế bởi chí thập bà tay. Đại là ai phụ ở Campuchia thằng mưu, thay lạc nâng không vi bạc sẵn cúm, nâng sẽ được cách thông hình thông hồ. Vị bát vì đang cắt miền lang thống na, xâm ra bởi tế Campuchia, thằng vị bát sẽ được cách bên đây chí cam, ca ọt ca nghe thơ vị bát bóng nôl khiếp gây cỏ rô bọc bởi chí bó rát khám ai, rô hô tận đó chiên thay lạc tự khăn ông vị bát sẵn cung thông ngôn thông ngộ. Hãy mùi huynh tiên, chúc nâng vị bát sẵn cung ní, hôn mà nay bằng ách đọc sài bà nhà hạ bàn tế, có vị cắt tớ chi vị bát này sẵn kriêm bởi tế khăn ông, cả nạp bà bởi chí chôn Campuchia căn tài khlang khá lạng. การปิดคายมีเนียกันลองตือรอดมันตรีกระทรวงการปิดจิตลูกเตียบังนั่งโกนโปรระบอบโลกคือลูกเตียใส่หาบานจิงมกมกอาอังทางครูซาระบอบโลกกอมโตรลูกคนมาในเชียนอยู่รัฐมนตรีกลายเป็นซาระปอร์มินอันตรายเชียนมวยจบสายทารอดมันตรีการปิดจิตกัมพูชีดำเนินอดีตปุลมันกอมโตรนั่งอาจฝ่ายปะปอดอลแผ่นการระบอบลูกคนไซน์ในขนมการประกุลอำนาจเตอร์ออยก้นโปรระบอบกอด เรื่องราวนี้บานบงกอการสงสัยท่าคณะปะประชาชนกัมพูชีกำปองเมียนปัญหาปฏิคณงจำนายรอดมันตรีกระทรวงมหาปฏิลูกซอกเฮงวิงการไปจองชนะปีปอนมาเผยมวยลูกบ้านเจนสิกได้ทลายการท่าลูกหนึ่งกอมโตรสิกได้สำราญระบบคณะปะประชาชนกัมพูชีในขนมการเชื่อตั้งลูกคนแสนประเทศคณะปะประชาชนกัมพูชีเชียร์นายรอดมันตรีบรรทัดเตือนเตียด ไฮโลกอนนังกรอบตามการสำราญระบบลูกคนแสนสำรับการเชื่อเรื่องไปกิจจุนยุรามันตรีเนี่ยเป็นอนาคตได้มันตรีคณะประชังหนึ่งเนี่ยวิพีเลือกหลังทางประสันบ่าวมันตรีสำคัญสำคัญแต่งหนุนอมคณีเลือกตรงใจซ้อซ้อมจ่อจันหนึ่งโยนสลบตามหาเจตตาระบบลูกคนแสนแมนหนุนหนึ่งเฝ้าเอาอำนาจตระกูลหุ่นการแต่คลังหนึ่งกรุบกรองกัมพูชีตามแบบอำนาจประดิษฐ์การครูซานิยมและบังก่อไอเมนอัตโตลยะเพียบภายในนโยบาย ขยมยองจันดาราวัชุอาซิเซเรย์วอชิงตันโบบ่ข้อสอบจังปีอาหรือกอลไปกองเตอร์ไทยเถื่อไอ้ก็ข้อสอบแบบโบสเพียข้อสอบแต่งตั้งใส่ติดรัฐบาลก็ข้อสอบแบบโบอำนาจจริงมาปีปีเชียร์ทำเยอะการบอชนอตไอ้ต่อให้ ไอ้บอสนอตไอ้สไลจุดที่ทัวร์ที่มันบอสอัตรมันเต้ามันบอสเลยสายเต้ปะเปลี่ยนเลยสายนั่นเหมือนสาระบอสอัตสลับฉบับยี่ยี่มันเต้าอัตสลับฉบับเราจะทำโดยเกี่ยวกับปูเสียฉบับกับปูเราบอสเจ็ดบอสอัตกรุบเราจะทำโดยไงข้อฉบับไว้เนี่ยที่ว่าปฏิเสธคณะปะคละ ได้เมียนสำเร็จเนี่ยปะได้เมียนสำเร็จขนมตามไปเชียร์บอสเอาไว้นั่งอันนั้นอันเมียนสำเร็จเนี่ยเอาไอ้บอสปะนั่งก็จะช่วยเกี่ยวช่วยโยงเกี่ยปะโยงตำนาปะไปเชียร์ชนไอ้สลับฉบับปะโดยปะตัวประมาณนั่งอ๋อ ว่าอัดสอบชิบะตั้งมาบอกเด็กคนนี้เธอไอ้ก็อัดสอบชิบะได้แต่งตั้งไอ้ก็อัดสอบชิบะได้อุปนิสัยคนไอ้ไม่เลิกอะไรคนไอ้ไปก็อัดสอบชิบะได้ว่าอัดสอบชิบะตั้งมาบอกเด็กนี้คือถ้าบอกเราใส่ยุติโทษไอ้ปฏิเสธปะคละไอ้จับกิดดักกุกดักจวบะไม่สอบชิบะนะไอ้เรื่องอันระจิตซาปนเมียอันระจิตใส่ รัฐบาลต้องสกอลโลกอิสราเอลรู้เรื่ององค์การสามชีวิตอิสราเอลบอสอบชั้นบ้านนี้อัดตัวสกอลแล้วก็อัดสอบชั้นนั้นตัวสกอลแล้วนั้นถ้าอัดสอบชั้นไหนเธอการเมื่อกี้ได้แล้วมาดูสกอิสานได้บอสอบชั้นมีก็การปรุงตัวเนอะ อันนั้นก็เชี่ยมวิ่งยังโอ้ยยืงไอ้ปะไปช้างนี่ซอยซอยซอยหักซอยยีอัดอัดต่อเรื่องกลัวผมถ้าอัดสอบชอบได้เถื่อจะอัดสอบชอบได้แต่งตั้งอยู่รัฐมนตรีน่าก็อัดสอบชอบได้บอสสอบชอบตั้งปีบอสเจอรัฐมนตรีเรื่องนี้เต้านี่ไม่กลมกลมยี่
hay ấm piêu nữa đó ông ca sa chết cùng tự tu số là quý hay bữa tha bỏ tầm tới nữa tu số là đái là nó đối bỏ tầm đối bỏ tầm tới chăm tha cái bom tầm tới đấy hả năng chân vậy tam hai phần chân tao với vậy à rước cốt ọt với vậy rước tam chớ cắt tầm vậy và rước ọt tao sẽ bám có nơi đất đai nơi thơ ca một cái đất đai có cái tôi như vậy đấy à vừa ọt sọt sát tăng vẹt bao giờ nó đi tới nè tay tăng ấy ọt sọt sát đấy mấy con bom vậy có lâu snap to tới tiệt bạn lưu đến cả nhà chị tìm một thấy lưu đến cái công tam đã sắp cặp sai rồi bỏ phần sưu ở xin sấy pi rót thì nhìn vào sân tôn xã rồi làm đấy bạn lưu đến cả nhà chị tìm một thấy dương mình toàn từ đa sai ông pi rương ra nơi than ca này dục bay bắt chấm bón đi là lâu tí bạn đến khấn ông đồng nào chụp từ kro ông nai chị này dụ rồi mình thấy chụp nô hợp phục rồi bỏ luôn khuôn mặt này được bên đi cái mưa khơi tham mình sơ chụp viên lên lọ bỏ màn lời bạn nhẹ bị phía này dục bay mưa khơi thả tây khnông cả nạp bạ, prochun campuchia, cùng phung tai rụng cu rụng cư cắt tài kháng, đòi xa tài rương prochun, bọn đàm dục tu đền ti khnía, bọn co láng đòi xa tài miền ca proca, tai tăng lục khôn mà nát chia để dụ ở đoạn mặt trời. Bạn đại biểu phía nâng dụ của chun lực láng đôi khnía thả, mù là hạt lục khôn sáng bọn khom chất chanh xa, cư đàm bay cùng aoi một tây nước khnông bạ, cho ná, chả lá cho cắt tài kháng, đòi xa tài lục khôn sáng. Có mức khuyên thả, còn bỏ rộng bỏ lúc mà toàn miên sẽ mặt tập hiếp cực quan đảm bởi khai chỉ mê đặc nguồn bỏ tích này lại một tỷ. Bạn xôn sẽ đạp sẽ kể đề ca rộng bỏ lúc chiếc chậm nán ông Pi Rương này, Pi Rọt Thiên Nhi, Washington. Lúc hôn sàn mang trên một chiếc xa thiên nạ. Thả mần trầy để can đồng này xâm khăn không chú ra thả bị bài bà chạp bón. Nâng mần trầy bàn phát bà đôi trên chậm nô đại nhạc thầm mê nụ lòi. Nâng bê đại côn bỏ rộng bỏ lúc cư lực hôn mần nét. Tôi tôi bàn đồng này nè dụ ra mần trầy đập bê khẳng mộng này. Lúc hôn sàn trên mọc bình chạp bẹp này. Hãy mình cho là miền ca rung cư rung cư càng tài khẳng nơi bà tây khăn ông gần nạp bạp lịch chân Campuchia để ai thua hãy bác bỏ ra bà tây ông này to bụi tạo ai côn bỏ ra bỏ lô. Bà tiên xa mạc cung xâm bọn nếu sách bánh vọng Campuchia, lô cao giả rái. Bà vĩ chú ở xí xe rây nơi thang ngay tìm mà phê bà bốn khai cả đá thà. Nên chỉ hãy bỏ mùi tiết, bình chạy tha lô khôn sàn, cầu mình tục chất tự lưu xa mạc tập hiệp côn bỏ ra bỏ lô. Cô đông cát đặc nôm ra thà bị bà th នៅរដ្ឋាភិបាលថ្មីគាត់ក៏ខ្លួនឯងផ្ទាល់ក៏បន្តទុកចិត្តថាលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងអាចកាន់កិច្ចការងារនេះដោយស្វ័យភាពខ្លួនឯងបានតរាបណាលោកនៅមានអាយុជីវិតគាត់នឹងនៅតែតស៊ូនៅតែឲ្យលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងអនុវត្តយុទ្ធសាស្ត្រចាស់ឬក៏គោលនយោបាយចាស់រហូតដល់គាត់ជឿជាក់ថាបានដូចយ៉ាងណាលោកកាត់សរាយសង្កេតឃើញថា លោកហ៊ុនសែនមិនតន់មានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់ទាំងចិត្តសាស្ត្រនយោបាយវិសាលភាពអំណាចដូច្នេះទើបលោកហ៊ុនសែនប្រកាសទៅកាន់តំណែងកាន់តែខ្ពស់ជាងមុនគឺប្រធានប្រតិភិនិងប្រធានឧត្តមក្រុមប្រឹក្សាព្រះមហាក្សត្រនៅពេលដែលលោកប្រទេសតំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីទៅឲ្យលោកហ៊ុនម៉ាណែតការលើកឡើងរបស់លោកកាន់សារាយនេះធ្វើឡើងបន្ទាប់ពីលោកហ៊ុនសែនបង្ហោះសារជាសម្ដេចជាសាធារណៈកុំឲ្យក្រុមមន្ត្រីក្នុងជួររដ្
មិនផ្លាស់ប្ដូរទូនីតិរបស់មន្ត្រីរាជការមុខងារទាំងសាធារណៈនិងនយោបាយដែលកាន់តំណែងចាប់ពីរដ្ឋលេខាធិការរហូតដល់អគ្គនាយកដ្ឋានមេធាវីកងរាជអាវុធហត្ថនិងប៉ូលីសគ្រប់ជាន់ថ្នាក់និងតំណែងអភិបាលខេត្តស្រុកក្រុងខណ្ឌឡើយលើកលែងតែអ្នកនោះត្រូវដល់អាយុចូលនិវត្តន៍ដូច្នេះសូមបងប្អូនទាំងអស់កុំមានការព្រួយបារម្ភអំពីចំណុចទាក់ទងជាមួយនឹងរឿងតើខ្លួនត្រូវធ្វើអ្វីទៀតកិច្ចការតែមួយទេតែត្រូវតែធ្វើការកែតម្រូវនោះគឺរដ្ឋមន្ត្រីប្រតិភូហមនាយករដ្ឋមន្ត្រីលោកហ៊ុនសែនបញ្ជាក់ថាប៉ុន្តែអ្នកដែលកាន់តំណែងជារដ្ឋមន្ត្រីប្រតិភូអមនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងកាន់តំណែងជារដ្ឋលេខាធិការតាមក្រសួងនឹងត្រូវប៉ះពាល់ដោយសារតែតម្រូវឲ្យកាន់តំណែងតែមួយប៉ុណ្ណោះលើកលែងតែប្រធានអគ្គនាយកដ្ឋានពន្ធនាគារនិងអគ្គនាយកដ្ឋានកុយនៅរដ្ឋកោលើពីនេះលោកហ៊ុនសែនក៏បន្តសូមឲ្យក្រុមថ្នាក់ដឹកនាំកម្ពុជាដូចជាឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីទេសរដ្ឋមន្ត្រីនិងរដ្ឋមន្ត្រីនឹងនៅតែបន្តធ្វើជាតំណាងរាស្ត្រឬតែងតាំងជាទីប្រឹក្សារដ្ឋាភិបាលនៅពេលដែលត្រូវអស់អំណាចតាមការចាត់ចែងរបស់លោកហ៊ុនសែនអ្នកវិភាគនយោបាយលោកកឹមសុខសង្កេតឃើញថាការដែលលោកហ៊ុនសែនចេញមុខចាត់ចែងកុំឲ្យមានចំនួនផ្ទៃក្នុងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាកាន់តែរីកធំនោះ
đã sát tại lúc đăng tha lục hôn mà này, mình toàn mình sẽ bắt tập hiệp cục cửa ách đã sai bánh hà bạc này, rùm tặng bánh hà toàn là cảm xếm xếm, bị xa cung ăn trả chiến. Lục cầm sốc một tòa thà, nơi cơ đoài cả bỏ chân nó chưa được tăng đồng năng lê khó cho bắp. Các bị thương ai tìm một bây khai cả cả đà, nhưng thưa với Campuchia chung vị bán sẽ tới cách cắn tật khôn thương ngó. Nơi bên nú, vị bắt tay khăn ông đã bỏ khả nạp bạc cắn đồng năng, có cắn tật khôn thương ngó đài. Lục hôn sáng có trâu tranh mục chặt tranh a cắt bóng tiên kỳ ai nhá hời. Bị bố có đăng chỗ bác nát thà bà túc tuôn để tin đi ai con bà hỏa bác quán. Hôn màn này không biết xa mắt tập hiếp đặng nòm cực cồng nơi dô bài nâu tì. Không biết xa mắt tập hiếp nó xài vị viết bà tây khăn ông gần áp bà trí chôn. Tiếng nẹ chát tiếng nẹ thâm mây. Không biết xa mắt tập hiếp bà chôn vị bắt tuôn đà cam tì ơn thả chiên. Hai có không biết xa mắt tập hiếp nó xài vị bắt sẽ tìm cách sống cung đã nâng cao miền làng này. Nè về phía dụ bài rụng này là làng thiệt thà. Phụ tây khăn ông gần áp bạp lý chí chôn Campuchia. Mặt bàn quam trò ai lục hôn mần này. Làng thua chiến ở dụ bàn trái nụ tế. Vì bước lục hôn xài. Thả anh khăn ông niêm chỉ bộ côn bà toa khôn bật nó. Khăn ông ca tăng tăng côn bà rộ bò lục. Ở làng thua chiến ở dụ bàn trái. Nâng mần mang khăn ông niêm này ca xâm ra chất ruộm. Rộ bò gần áp bạp lý chí chôn đã ao con pro lang thua chiến ở trong trận đam khai cày, cứ chỉ cả cặp bát chăn tẹt đi, nâng cặp bát bảy mươi hạt sắt, đã sát tới lỗ khôn mình này, mình ban cho chúng một chiếc bảy cái chân dù ở trong trận, nâng cái đông cá bát chăn ở cá bị thay tìm một bảy bảy khai cả đà lòi, lỗ khôn sáng và cả thà, con pro chụp bóng ở bao lố, nâng cho chúng nó đầm này ở trong trận ở bao lố, chặt bị thay tìm một bảy pi khai giải hạt cày ní, cả bậc cá ní cứ thua lang cày tại bảy thay, bận to bị cả bát chăn ở chơi tăng đầm nàng liên cả tìm trăm pi. Đã kê chặt tốc thang cho các bó chân nót khó rốt thông mần ôn cho bọc ổn rạ chết nâng mần sớp tam rộp bọc lợi thị bởi chết thả bật tay tự thù ai ổng ca giả bởi chết nâng cổng bật tê lục xảy rầy rùm miền giả phía bởi rốt nâng giả rốt ảm rịch bình chính bật tật cam rịch côn các bó chân nót ni cứ chồng bán chết chấm nán với chú ổn xảy rầy bởi rốt tình yêu Washington. Rước cố là đọc xảy mệt bệnh dây tê bởi ta bảo ổn xóa xóa bài thơ ấy thì có ổn xóa xóa đấy. Mạch gì ta thả chết thả chốt tiết đi. Bởi đăng thả khó xóa bạp tờ hai. Ở dường dễ nhí dây không xóa xóa bạp tờ bình. Bởi khó xóa bạp tăng bị bỏ đầm nàng riêng nè. Đầm nàng riêng bởi ổn xóa xóa đấy. Mấy cùng bồm dễ. Dễ dễ đấy. Vô tờ ở cả con tàu bị rớt sập hè, tính chỉ ở con tàu ấy, bộ hai ở nó bị lướt đại à, đối cùng đi, đối bộ cùng đi phải cả chẳng, rồi bỏ sau ngày nè, miền đó sai ít sập hè bao màn nè nè, tình mông mà bộ sập hè nó đi, rồi xì bẹt khai rẻ ắt bây giờ, ở thứ sáu tháng bắn, ở đỉnh đó kia ở miền tây là giá phép càng lên nhiều bãi ở thế và hay ở đối phố cùng đi chẳng, bờ tây sờ rẫy hay cái máy cầm miền sờ phe phong bờ sờ phe phong miền ra thai ba phong nó kia ở định đo khné ở hôm nay những miền tây là giá phép trầm trồ đang bị bây giờ chết, bây giờ bậc cao sờ phe đấy, bờ sờ phe tinh mông chẳng, đối sờ phe không ai sao ngay chẳng, tinh mông sốt sạt. Bởi sao sẽ bắp khá biết mỗi ổn hiện ổn kè của ổng. Hai ơ đó có. Sao tầm rung một nạ. Chất tăng sở tháp ban tầng ổn thử ấy. Bởi thử cả bẹp nâng. Và bạp bí cháng còn là ngôn tiệt. Dế dế ở trâu rương. Trong chấp thân ác kế chạp và trâu rương mòn. Thế tôi về nhớ chứ lấy về nhớ ổng tên không bỏ kì. Bố, à khó chứ bà tâm bị đám nữa ổn dây. Thì tớ bà tốt khá lạp bà. Bố mà tốt thương thơ ca bà mấy tớ mạp chết tầm mùl. Bà thường thường bà dây tí bà rực cô bà ổn tớ sẽ bà thói tên dây tớ ai chết. Tớ ổn sát ra rực cô nói tớ mục tên dây ấy tớ tanh tăng ấy có khó chứ bà tăng ổn. Ủa, sập hế khó chú bạp ạ. Cô thơ, dưỡng tay, để bọt sọ, chế phá lưng dụ bài, bọt sọ khlên khlai. Ủa, chăm chọt cái ấy, bọt dưỡng dây xây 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 rời. Tôi kê sọ chú bạp bạch,
bên gì đây hả gì đây cái khăn nòng sọp cho bạp chẳng chẳng gì bộ ăn sọp cho bạp bị đau mà từ thời sọp cho bạp sân anh đang bán bán ca bộ ăn sọp rồi thả bán bộ ăn sọp cho bạp ấy tao rồi thả bán tâm tao đi hả bạp cái bắt cho ăn sọp cho bạp đi ăn mình sẽ lấy dụt thì thôi tâm tao đi chỉ ăn cho cái nắp bạp bà chàng với chết bì liền nè. Mấy cầm bòm dây. Dây hay dây thì ớt sốc được cái ta. Chép ở trong lĩnh. Bỏ ớt tâm thầu nè. Ây bạp. Ông ca sẽ chết công tử tu sổ. Ớt miền dây. Ây bạp bà mát đó. Ớt bòm dây. Xóm xí ớt dây. Ây bà thoa dây khó. Và nó sốc cho tâm sốc đó kì. Ông ta chết ở tù xóa năng mạnh tâm trâu. Ê, bà kê bà ngơi chân tự xài, bà bà sáng tự xài, ở xài xóa. Ê, chọt cái ta khó xe bạp, bà khó xe bạp mình thấy, công tự tù xóa là bà chọp. Tự xa rơi làng mình, bà xóa làng mình. Rưu kê ta bà bốm bà xóa tế, công tự tù xóa là năng mạnh tâm trâu. Ê, nếu tự tù xóa cái hai kê nền dũa rộng tây là đè lắm bà cá ấy. Tôi là nạn muốn đi bỏ thả ớt sọp sạp. Cái hào kênh dụ rộng trái bạc. Bật chú ạ xí xử rách hào kênh dụ rộng trái bạc. Đối với tôi có thả bỏ sọ tâm trâu. Bởi tôi có lên dụ rộng trái thả sợ phê hay. Còn chọt kê thả bỏ khó sạp. Bởi luôn tôi có kê thả sọp sạp hay. Bởi chôn đàn ấy nha. Rồi thơ mày chả chạp thả đi chạp thả bàn bà lớp đám tích đi chụp không chào mừng lũ đi cả nhà chị tìm ở đây chị mũi khuyên đi đáy mê đất bom cái nạp bạc bà chàng nơi tài chặt tục cả bó chân nào chết cả lọ bóng đi đài không biết cái nạp bạc bà chàng mê đất bộ chỗ rùm lúc chứ cả bó chân nào lọp lại thua láng đầm bay bóng rụp cách đầm bay bóng bình lạc nạ chỉ rập bóp to bút rực chom đại lục hôn sàn. À, thà cái mình sọt sọp hay mới có thể tu sọt, mới có thể dễ dàng ngay tiết. Và mình sọt sọt công dễ mà thà nó khó sọp đi. Sọp bây. Dễ thật. Ở trên sọp lúc xong rồi xí chồng khó cho bọn bọn. Lúc sọt chắc chắc miên bọt bình sao mình kê đẩm ngay đi. Nào, chị xâm ác thức. Nguồm Campuchia. Từ bài na từ thằng nào còn gì đó hỏi từ nào bà chăng đã tu ca to su bản tiêm tiê rồi như được thua rồi ca đặt biên ca đặt bài đi vùng nu ta nâng bàn là tập hỏi chẳng ná hỏi nâng viên chưa được sang dụng bài bài na tiết để tròi đã lộ hồn sáng bàn sầm rách tam khu bẩm nọ bọc luôn cứ tăng tăng lực bẩn tốc cô là bọc luôn ao tiệt chia rót một tay để chỗ rót một tay bẩn to bên bị luôn luôn bà đã lấy nick chưa bàn anh chưa lúc xong là xí protein say ti cái nạp bà sừng cứ chiết lại một bỏ sai nâng bỏ hai cái chào vào đó vì phía từ lưu sát thanh cao dục bài nâng trong cái đó đi ta Campuchia nâng vì vật tới dạng đôi mình đây lấy nick chúng bạn khơi đâm xong là xí là mà không được thì cặp sai bao nhiêu không ở cả nhà chỉ mặc xôm chụp bếp xô hay làm sao phân xí bị chẳng ai tiền chụp bếp xô và ai đâu ta sụp tục chẳng nạ đây và thôi mà đã có thể thả rong thì anh ta cút bất kỳ Campuchia dương khởi miền bất kỳ cả thamay trong khỏi đi thua ao dương kích bị chà là ở bên trên thả dương trời thua giao rồi mà đây đang bay suy bệnh tình dương xa bệnh tình dương ở toàn bên bệnh liêu. Bạn, ở cô này đồng được khiêm ban lực lãng bị tháng đàm nình chấn trong ai đồng bỏ sài nâng ca bình nhất mưa ca sẵn kết nâng ca bình nhất tổ tụ ban bò ra miên ở vầy khá vì ca riêng trong rốt thà bị bà thông mây rồi bỏ lúc hôn xa nâng bệnh đi chìm xe ca riêng trong lực đa lãng từ căn đầm này thông mây rồi bỏ cô bỏ quát cư nâng dụ ở rộng đây thông mây nâng bệnh khám mục đó chạp khám mục đi hẳn đầy bệnh nâng đáy khó dương miên mình khẩn mà lo bà má đá biết cả lịch lưu nước bò ở miền môi trường nguồn đài thua ai mình tự sáng sai hay thua ai luôn dụ rộm tới hạm luôn dụ rộm tới hồn xa anh bên ý cú miền ca phải bà rộm khăn đá chung bố ca
tăng tăng côn pro bò lúa nâng cao rip trong các bạn mà xin rót tháp bị bà tham mây được về đại lúa bầm mồi một trái chả chả chia đại cù được bọc quạt bầm màn mà phơi xám sấp xanh của lò mòn ní đặt mà cả tro tập chui được cào chặt đẹp bò mồi chụp vàng luôn tại đom mưa khơi chúng mới đây chúng buộc từ được phía bài như vậy cùng rung lúa khôn sáng tại quạt trong thì đợt này thì vụ rộng trái ao từ côn quạt đi chương khởi tha cùng rung nâng bị ba nâng cùng bung tại anh vật phần mình chấp ba tha ai anh vật bàn bình linh đầu tiên chúng pua nhà bây giờ tập tài khăm ai đại trong ao bây giờ để khăm ai miền sét sợi phim bình linh dương sưu thơ ca rồi nâng sưu thơ ca chương một tăng pi thay bỏ chân out thay mà pay bay cả cả đa cả lòng thế này mấy đôi chia sả lạ nâng khăn ông này thả mưa chấp bạ mình bèn đại dương thế xã cung an đại chiết mưa can đại chấp bạ thả robot luộc hôn sai đi cứ chia robot khó chấp bạ đập nặng ca để quạt thì đập này ao từ còn quạt đi cứ mình trâm tư toàn là sao cứ kê mình ai từ thua do bạn thì đặt na còn đăng dương mình chọc bạch bình chưa kia thế kia đăng đôi tờ dương chẳng đái tha ca botch nout còn long tờ đi cứ chỉ ca botch nout liền sau botch nout khai khai đã bấm play nâng cấp bot chăn tẹt bị chia thì không ai đục hôn sai mình ai chớp ca botch nout đi thưa chỉ mua là than làm bay tê đầm này đi dụ đoàn trai đã ở con quạt đi con quạt mọc căn đầm này đi mình đang chia cho lưu ấy thế sắp đón ra thập bị ba là thầm ấy để dụ đồng trầy thầm ấy cứ kê miên ca bọt cho nào chia xâm an cứ chia mũi lực tháng để cho bẩn trắng chăn tiệm ở bởi chia đi cứ miên ca quan trô bì bởi chia đi ba ra thập bị ba là mối ai chanh chữ rụp riêng bán để dụ đồng trầy nào mà nế ai trầy bán tài tăng chia để dụ đồng trầy cái ca bọt cho nào đi ca bọt cho nào để khi mình ao đầm lấy toàn tại sao chỉ ca bọt cho nào cháu hay cháu mình ai thưa chỉ mua là thang đảm bay ao miền ca riêng chấm là thà bị bao thay nà muối ở ban trầm tư ở ban sầm rộm tê chẳng dương sửa thứ cá đó dương từ chuột kê hay chuột cá là lấy nên dương mình xong chuột kê thế kỳ xong chuột dương linh khi dân khơi ca sát thang ca nơi bởi đến trong bởi chí rồi chìa toàn trọ hai lục hôn sáng trôn ánh toàn trọ hai rồi bóp lục hôn sáng ca bởi tê đồng này ai có ai con quạt ní tư mình rui tê khi trời ta viên đồng lấy đang vĩnh viên đồng lấy vì sát thang ca nơi bởi đến trong bởi chí khi ấp tục chặt tê khi chốc tục chặt hai chẳng hai bằng khi xua như bó dương vĩnh thà cua trại thua giang đổi mặt đây đảm bay chui bị chia ra khăm ai ở miền bắc sẽ tập hiệp trong cả tiêm tia do địa thoát đường sài hiệp hay thua mạnh ở miền là thập bị ba na đại miền cả quan tro bị chia ra tam rồi địa cả bắc nam trung tây đường ai đại chia bờ nhà cả thay mấy khởi bị cả bắc nam khởi bị cả bắc nam đi dương ai tầm nhẹ tầm nóng chụp với anh ta chết đảm bay rõ rụp một nam mũi chúc từ tua squal robot ti krong ngập nồng bính hơi chui đào cầm lăng project bắt tay ở chọn krong cam tại thông lăng hơi ở miền ca quan tro cam tại tràn lăng đam bay bồng bính sạc cam mà phep project bắt tay robot dương chủng rưng ao bắt tay cam bắt chia ban từ tua ban squal nơi là thi project bắt tay bắt bật bật ở cô đại đồng muốn đi đại đồng miền bắc sa tha ca chấm rồi nhòi lục hôn mà nay côn pro bò rồi bò lục hôn sen lang từ căn để dụ rầm tới chấm nuôi phục này bên ấy mình pin linh thì trong bàn cả bịch chẹp thì đom tham mình pin linh nhưng mình pin linh bài mấy hai tuần từ pin này đây ta ai đom bên bàn từ tour pro miền tây không pin cái nào bạn từ chuyên chuyên campuchia giang mấy tiếng chấm pua cà rip trong cái nào rầm tới mấy đừng bỏ mồ rầm một tay chuột pua cha cha miền tây bánh miền rầm tới tiệm sự gặp về chiết lục so khen rồi mình tây cái xuông và hấp tây chế đám sẽ ta chi mình tây thông thông cái đẹp hai miền bảo vật đắk nông bảo tiên nưng du chân nam bảo hỏi bắt ta lấy ní ao tiền quy bắt đốm thật đắk nông ca cục cường rồi bảo lục hồn sáng cầm chặt cầm bạc sa thông mình nói cầm bạc sa ông pram hạc sát bảo đốm cầm bạc sa ông pram hạc sát
ហើយថ្មីថ្មីទៀតល្ងាចមិញនេះលោកហ៊ុនសែនហាក់បីដូចជាមានការឡើងប្រកាសមកបន្ទាន់មួយដែលធ្វើការមានការសង្ស័យថាដោយបច្ចៈនិងសន្យាថាមន្ត្រីថ្នាក់រដ្ឋលេខាធិការអនុរដ្ឋលេខាធិការនិងថ្នាក់យុគធានអីសំខាន់សំខាន់នៅក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលដែលតែងតាំងកន្លងមកនោះគឺសន្យាថាមិនរុះរើទៅណាទេទុកដដែលដូរតែក្បាលម៉ាស៊ីនជាន់ខ្ពស់នៅក្នុងរដ្ឋាភិបាលទេ តើបញ្ហានេះនឹងធ្វើឲ្យរដ្ឋាភិបាលថ្មីដែលគ្រូនឹងរៀបចំខាងមុខនេះវានឹងចំពោះច្បាប់យ៉ាងម៉េចទេឲ្យដល់ទៅតាមឲ្យដល់បានទួពរមានរបស់បាទអ្វីលោកហ៊ុនសែនគាត់ផ្ទេតំណែងចង់ផ្ទេតំណែងឲ្យទៅកូនគាត់យ៉ាងតក់ក្រហល់ពីដើមទីអត់មានត្រូវផ្ទេតំណែងភ្លាមៗក្រោយពីការបោះឆ្នោតភ្លាមនោះទេ លោកហ៊ុនសែនគាត់ឈរជាបេក្ខជននាយករដ្ឋមន្ត្រីយ៉ាងហោចណាស់គាត់ត្រូវតែធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីមួយរយៈពេលសិនទៅប្រហែលឆ្នាំទៅពាក់កណ្ដាលអាណត្តិទៅអានឹងអាចមាននីតិវិធីដើម្បីផ្ទេតំណែងដើម្បីជ្រើសរើសនាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីស្រាប់តែឥឡូវនេះគាត់ប្រកាសធ្វើឲ្យគេឆ្ងល់ភ័យផ្អើលគ្រប់គ្នាឲ្យសង្ស័យ ថាមានអ្វីមួយមានបញ្ហាអ្វីមួយហើយក្នុងជួរគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយការដែលផ្ទេតំណែងនេះយ៉ាងតក់ក្រហល់នេះគឺជាអំពើទុច្ចរិតបោកបញ្ឆោតប្រជារាស្ត្រថាគាត់ខ្លួនគាត់ឈរជាបេក្ខជននាយករដ្ឋមន្ត្រីមានន័យថាបោះឆ្នោតហើយគាត់ត្រូវតែធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីពិតប្រាកដ ហើយចាំប្រមាណឆ្នាំពាក់កណ្ដាលអាណត្តិអីចឹងទៅបានគាត់ផ្ទេប៉ុន្តែមានពេលគិតផ្ទេយ៉ាងម៉េចតែឥឡូវនេះគឺអត់ទេគាត់ផ្ទេភ្លាមគឺជាការបោកបញ្ឆោតពីព្រោះការបោះឆ្នោតអ្នកណាឈរជាបេក្ខជននាយករដ្ឋមន្ត្រីអ្នកនោះត្រូវតែធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីពីព្រោះដូចជាយើងផលប្រជារាស្ត្រស្រាប់តែខ្លួនឯងឈរខ្លួនឯងជាពិសេសមិនមែនរឿងសមត្ថភាពទេហ៊ុនសែនគាត់មានបទពិសោធន៍ គាត់គម្រាមកំហែងគេគាត់បញ្ជាកោជបលួចបន្លំសន្លឹកឆ្នោតគាត់ទិញគាត់បញ្ចុះបញ្ចូលអីអានោះល្បិចគាត់ដែលគាត់ប្រើរាប់សិបឆ្នាំមកហើយគាត់យកមកប្រើដើម្បីឲ្យគាត់បានឈ្នះឆ្នោតដោយលួចបន្លំនេះដែលបានទទួលលទ្ធផលបោះឆ្នោតដោយគាត់ចង់បានទោះជាលទ្ធផលនោះជាលទ្ធផលខ្លែងបន្លំគាត់ត្រូវយកលទ្ធផលនោះផ្ទេតំណែងឲ្យកូនគាត់ព្រៀង ពីព្រោះគាត់ដឹងថាបើគាត់ឈរជាបេក្ខជននាយករដ្ឋមន្ត្រីតាំងពីដើមអត់ជាប់ទេពីព្រោះកូនគាត់អត់មានបទពិសោធន៍ខិលខូចមិនអាចសម្លុតគេមិនអាចធ្វើអំពើអាក្រក់ដោយគាត់ធ្លាប់កូនគាត់ដូចថាវាខ្សោយវាអត់មានសមត្ថភាពឈរឈ្មោះឲ្យគេបោះឆ្នោតឲ្យអត់មានអាណាបោះឆ្នោតឲ្យទេគាត់ឈរខ្លួនគាត់ ឈរខ្លួនគាត់ដោយអំពាវនាវឲ្យគេបោះឆ្នោតឲ្យគាត់ចាប់ទៅបោះហើយផ្ទេទៅឲ្យកូនភ្លាមនឹងឃើញថាគាត់មនុស្សទុច្ចរិតដឹងទទួលស្គាល់ថាកូនគាត់អត់មានសមត្ថភាពទេទាល់តែគាត់នឹងហុចជើងឲ្យកូនគាត់ឡើងមកតោងជើងគាត់ឡើងតាមជើងខោគាត់បានកូនគាត់អាចឡើងមកបាន នឹងសារភាពថាគាត់កូនគាត់អត់មានសមត្ថភាពផងហើយបង្ហាញពីចរិតទុច្ចរិតរបស់គាត់ផងហើយចរិតបែបហ្នឹងគឺច្បាស់ជាធ្វើឲ្យមានការមិនសប្បាយចិត្តរង្គោះរង្គើលជួលច្បល់ក្នុងជួរគណៈប្រជាជនកម្ពុជាហើយទាំងគេទាំងយើងគឺកូនគាត់ឡើងមកភ្លាមគឺត្រូវតែបង្ខំមន្ត្រីចាស់ចាស់អសរៈជនក្នុងជួរគណៈប្រជាជន ឲ្យចោះចេញពីតំណែងព្រៀមគឺថាអានឹងមិនមែនរឿងតែហ៊ុនសែនហេកូនគាត់ទេវារៀលដាលវាប៉ះគេប៉ះឯងច្រើនណាពីព្រោះគេធ្លាប់ធ្វើការក្រោមបង្កប់ហ៊ុនសែនប្រមាណ10ឆ្នាំរហូតដល់38ឆ្នាំសឹកតែមន្ត្រីចាស់ចាស់មានបទពិសោធន៍មានស្នាដៃមានជំនាញរៀងៗខ្លួនរឿងអីបណ្ដឹងគេ គាត់ថាកូនខ្លួនហ៊ុនម៉ាណែតឡើងមកទៅមិនដឹងគេមិនដឹងចាស់ចាស់មិនដឹងជាប្រមាណអ្នកហើយត្រូវដាក់មនុស្សក្មេងៗហើយក្មេងៗនឹងទោះជាចង់លួងចិត្តគេដាក់កូនគេកូនភាសាគេប៉ិនអត់គ្រប់គ្រាន់ទេពីព្រោះអាតំណែងនេះវាទោះជាបកកើតយ៉ាងណាក៏អត់គ្រប់គ្រាន់ដែរបេក្ខជនច្រើនណាស់
xong bây giờ cua xa muối nước mà đang chuyển miên con và xa mà đang và mán hay đầm nay muối nước mà đang mà nước cua xa đến trong ban là đầm nay nước cứ việc ban phao và giao điệp sạc ra chạy trong tới nâng đầm nay nước cứ bay từ chôn trần hay đầm nay về tịch chẳng ai ban không luôn chất nó luôn chất và cao đầm nay nè hay xe này già rồi tha về ắt về khoan đầm nay xe này già hay nhà nát cần đăng đây mình hay bằng pin cơ rốt điện xe này già đấy từ xe này già cho dương đăng trả đất luôn hơn sai quan mình nghe ao nhà nát kéo pi con quan bằng cao từ căn cửa xuông ca pia chiết căn mê toạ mình ao nhà nát kéo pi con quan bằng cao từ căn mê nó có ba nơi cửa xuông mà hạ thấy lên nó quan trọng rồi luôn đang bay cùng ao kê cuối bà răm cùng ao kê chư chặt bế quạt từ chặt từ sân nhà tới thà khôn lục tia bánh lục chia sấy ha đường tia sấy ha đường mong chuẩn luôn lục tia bánh con lục sò khê lục sò sục ha mong chuẩn luôn lục sò khê nước sân nhà cho lên để bùa đầm này ní hôn mà nay quạt sài phong này hôn sáng quạt đang ấy thử quạt căn vừa mình con quạt toa đấy quạt mưa khó thử toa bị chậm ngay đòi phải giao đầm nay mê toa phải đầm nay mê là co bà chắc là phải để quạt sân nhà ao con chia bánh ao con sao khay nó cứ miên mà nay chưa đấy sân nhà ao chờ nuôi bị mót đấy anh đang quạt chia út chia ho đầm mưa đấy hai ở vậy mùi tiết nó quát trăng chả lắt con trăng đặt bị mùi tơ mùi ao so khen tránh bị cửa xuống mà hấp tê từ thưa chia bạch thiên rắp sạch phi hai quát luôn quát nó trăng từ do cả lái sai chung chia bạch thiên rắp sạch phi nó sẽ từ quát kết luôn quát đó kê tới trăng luôn chất kê ao kê thưa đậm nang ri ao kê thưa sáma chi krong prak sa ri bà lăng sắc ở đậm nang cho nó ông nay mình đến tour để đi để cái ao đầm này mình đến đọt cái kia hai ao đầm này sáu hay đầm này sáu nó mình được cục quan để thiết chẳng ai bằng khi ông chưa tha được nông chua cái nạp bạc chia chốn kia mình sẽ bài chất trở nè hai hôm sáng thấy ấy để luôn chất hai từ trong vo tha cùng ai ăn chất xong ai ăn mút xong ai chạy lạc băng khuôn quát nó cứ lạc băng đầm nay nhờ để dụ rộng mình thấy nó cứ quát lạc băng vẫn quát miên lạc băng ở đấy chứ quát nó đặt đập đầm nay nhờ tại đáy nó ai con quát thôi chia để dụ rộng mình thấy quát nó tiên xài bị kéo nữa bị kéo hay bị khỏi bị rơi bị lướt hả chẳng ai bàn quát nơi thơ bệnh thiên cái nạn bạo chia chôn cao bệnh chia cứ quát nơi chỉ nhẹ chặt chay chỉ nhẹ chỉ cả ai đom chậm đất mũi tiết đại đại ai đom lực bánh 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 tham miền ca sơn già mũi ao lược sọ khen chia bát thiên rót sấp hiện chợ đầm chấn có bát tai lấy chết đại lục bạc hai lược sọ khen nửa pil bạch bón đi nửa từ nửa nông chia sáu mươi chục ở đom con một sa bảy mươi sáu hai bát tu lục pin đi đầm nai rót sấp hiện bát thiên rót sấp hiện nó cứ nuôi cho ho lúc nào lại thì ở đom đằng thà ta ở đây nam miền sáu mươi tập tiếp đằng miền ở cả từ cục cục đầm nai chia bát thiên rót sấp hiện nào lại thì nhưng mà chỉ tham tu tới của mình cả chung ngõ đấy thà ta hay đã với ban mà tu lên pin đi và cả bài tập hiệp rót một tay tham ấy bát thiên bát sấp hiền rồi mui cô thà ba xem xí nhé còn bát tay đây để cho họ luôn mui bát thiên rót sấp hiền mui hạ đôi chi mình toàn ban bậc hai pì bài tập hiệp nam mui sót thì càng đầm này bát sấp hiền tại đông vô thì mới đây chụp bộ bài nhạc này thì điều này dường khơi tăng pì pê và mang thai muốn là hai cái lát nam muốn chết mà nam hay lúc hôn sáng ban chúng rơi nhỏ thưa vì sao tận nạc cắm rất thật thông mình cứ rùm lớn rất sợ phía sắp đón bỏ chân nào thấy cứ rất sợ phía trời tay bật chúng trong cả trong mặt thật đầy phía này bật thiên rất sợ phía đại thử bỏ chân nào chưa rơi bật thiên rất sợ phía thầm ấy hỏi bật thiên rất sợ phía thầm ấy trời xua đầm nang thiên tầng mà vì cực cái nạc bạc dấu bài tầng hai rất sự phiền đó chỉ nét sna chỉ nét sna bay cả phiền để dụ rằng mình thấy nhà từ thoái ra mạng sạch đến thử chọn cắt rất sự phiền từ chọn cắt bật thiên rất sự phiền tại lúc con sáng con rầm lồng vì sao từ nãy cam con đưa ra thọ thông đến cứ rầm lồng bật thiên rất sự phiền rầm lồng sự phiền cứ rầm lồng tầm nào đi tập ở miền tây thằng mình miền tây thằng con ở trong chân vì buộc bật thiên rất sự phiền hai đầm nang kia mười chục nuôn ai bạch chẳng
và chẳng à vậy đại lục hun san chẳng bán cứ tài tán lục hun mà này chẳng hay bán vì sao tận cam nữa quan tham bạch ấy bạch rập sự phe và thiên rập sự phe đấy cứ khuôn quạt khả năng thân ác quạt chia và thiên cái nạn bạc đại tự tu sự lập sau hay à sự nạn rập sự phe bán chuẩn trên kế quạt sna từ bệ mạ sát tu hay bệ mạ sát bà ông sọc bà đấy cứ chạy mà khuôn quạt toán hay ở bên nó cứ rập sự phe đại kim rồng lông cứ trôi chạy tự tu giờ tựa cho để dụ rộng tới mấy tám sầm ná hôn sàn à lấy quát nơi được buổi và rắm chân vì qua mặt đăng tham bị nâng tới thở tròn cặn nè thở ca bọt nào trước bàn hơi rộng sập phía đó cái ai miền sức bọt nào tầm lẽ để dụ rộng tới đây tầm lẽ rắm tham bị ba ở tiệm mua chẳng tua chia hôn mà nay à lấy bàn thở tài tăng thưa chia để dụ rộng tới tay khởi máu của mang khai khởi máu nơi cả đa là cả đa là nát nó của má rót sự phía hai bữa biên và thiên rót sự phía cho ruộng trong cao đuôi và đam cầm đất bằng nó cứ bọt nó tầm lẽ rót tháp bị ba tầm mũ tầm lẽ để vô đòn tray chắc cả lái nó cả lái nó sao mà và thiên rót sự phía nó cả lái nó sao mà tôi chỉ quạt bàn xe này ra ở của má tháp bàn xe này ra ao được sao khen thưa chị và thiên rót sự phía về được sao khen tranh bì cửa xuống mà hạp đây ta lấy quạt đồ chắc ai có thao ớt xuống đây sẽ thao được cá phải khắp đá ra cái đá về á bởi bà cô đồng nai và thiên rót sự phía ao từ sao khen từ sao khen quạt đường miên lọt tập hiếp bọt nó tầm lẽ rất tham bia tham ấy tầm lẽ hơn mà nay đại chiến thì dụ rộng mình thấy tham ấy tam cục luôn rồi bạc quạt chẳng ai thử cất lang vinh được không tại cất lang vinh ấy cứ được miên pha thì ba thiên mà đong phải kinh che mà đong phải kinh cho do kia tờ lấp tờ lân bị đi tờ nu ao luôn chất kia ao đầm nay cho đầm nay tơ ca bạc cao tham ấy tham ấy mà nữ cái chết kịch vẫn tích kia mình tại cháu thì tranh bao khôn sai tại tua là đồng nai cho mà đất man là luôn chết kia ở thế thôi và rất ông bơ ạ như thế thoa chụp buộc cái kia chư chất á chẳng hạn bạn khôn sai thấy à thôi ơi kia chư chất chư chấp chớ na cái rung trăm ở các nam mối đang bay tục sắc mình ao cùng ruộng sợ hôn sai nhỉ thua ấy bàn tam tự chất ở lớn được bàn tài tăng bàn tài tăng chia bay cặp hiệp robot chia bay cái chiếc lý do rằng mình tray hái còn tay mình tray thông thông được trong chua cái nắp bạc chỉ chốt đường miên lọt cặp hiệp là miên ổ cát chuẩn toa à vậy đại hôn sai trong sầm rách ao cồn quạt nông tuổi để thi cồn quạt chỉ để dụ rằng tray từ hôn sai đường chua ôp sắc ឧបសគ្គច្រើនធ្វើឲ្យសោកខេងមកធ្វើជាប្រធានរដ្ឋសភាបាទអរគុណឯកឧត្តមតាពុតឯកឧត្តមធ្លាប់សហការធ្វើការងារជាមួយដៃគូនយោបាយជាមួយលោកនយោរដ្ឋហ៊ុនសែននឹងជាច្រើនណាស់ដែរតើមកទល់ពេលនេះឯកឧត្តមអាចទុះទីមេសាក់របស់មើលបានទេថាតើតំណែងប្រធានរដ្ឋសភានឹងបានទៅនៅណា តើជាមនុស្សនៅក្នុងចំកោមគ្រួសារតកោហ៊ុនឬក៏មនុស្សនៅក្រៅចំកោមតកោហ៊ុនឯណោះខុនសានគាត់ចង់ឲ្យមនុស្សនៅក្នុងចំណោមឬចំកោមគ្រួសារគាត់ឲ្យដែលគាត់អាចទុកចិត្តមករយភាគរយដែលងាប់រស់ជាមួយគាត់គាត់ប្រើអីបានតាមចិត្តបើมันមានប្រភេទមនុស្សប្រភេទបែបនឹងទេគឺគាត់មិនអាចប្រគល់តំណែងបែបនឹង đại biên sản xuất căn bản đang bán đấy, đôi khi ông dìa mạnh mẽ những khi ông ắt chưa toàn tại sao thà rót bẩn tay cả xuống cà phê chết cứ con tia bành ở đây cứ hôn mà nay khôn ai nâng ai thưa vô đom tay phong ai thưa rót bẩn tay cả xuống cà phê chết phong về sản thanh cả tận tai về biên sản kia bên ấy để vô đom tay thưa chia rót bẩn tay cả xuống cà phê chết phong đây đối với này, toàn thì tập côn hôn sai, ai côn hôn sai toàn hay cái xuống mà hạp thế còn chẳng đại, hay là lớp bậc thiên rất là phía còn chẳng đại, chẳng hôn sai miền tây sân đại gia vì mà nẹt từ mình nẹt bơ tọt lóc tọt lăn chơi, thứ ở cái chữ ba rồi cái chữ chặt cục kia chất
ắt toàn đắc giải ban tê ca tài tăng hơn mà nay chia thì vô động tây thay ní mình toàn đắc giải thế vì nâng từ ca bậc ca sụp bồi lập hiệp đồng nang ri vì nâng từ ca bổ chung rắc chập hi mà nâng nhà na thưa ấy nhà na ai thưa ấy nhà na trong thưa ấy nhà na nâng thưa ấy cho bạn đó khôn san ắt đắng lên nè để thay chân kế cứ khôn san luôn ai chạy mà đọc bạn sau tới một tuần bên này ai đã đâm ở toàn ai mẹ bạn đã nói rồi có tu tiền rồi có cho chụp ảnh hai bạn đã nói tham nè na cua bây giờ chun mùi na bây giờ phiêu mùi na cua để miền ốc cả miền sầm nắng ba từ can đầm này chỉ vượt thiên rạp sập thiên để biết cả một nghìn có vấn đề ai đâm tam bảo vệ sát trong bàn cả bằng hai bị ai đâm đây nơi biên nơi thay tim một thay pi cả một nghìn cứ chỉ vật cả sầm khăn mũi đại lúc khôn mà nát từ lớn chia để dụ rạp mặt trời lâu cả hai tuần tâm nước ban lang chia rót mặt tây nước piro siêu nội đại lục để dụ rạp mặt trời sát tha chấp piro siêu khai ti một phay pi khai sẽ hạ cả môn đi to từ còn bản tai nước bức khai ti một phay pi khai sẽ hạ cả môn đi nước miếng cá bọt nào bùi sầm khán này nước khron ra sập phía rồi bùi còn nước khron ra sập phía đạm bay đo sẽ cái tục chất từ tu óng rồi bùi cập pi từ cập tiếp để dụ rạp mặt trời nâng đạm bay lang từ bọt căn đồng này tại nơi khôn ca bọt nào chỉ tụ tới cả lò mót là bọt sao bởi khi mình chỉ lõm tới biết bọt nào pí pí được biết ta mà dạ chỉ cần chóp bọt nào đòi sầm ngắt rước với bọt nào đòi lực đầy à bọt nào chỉ cần chóp năng lực đầy đi lực dụ lõm tới khóc bên bành hà mà đó nè nạp nào mới nụ ta bọt thì sao bọt ai đầm miên tí phút khi mà lưng dô sầm nguồn đi mà xuôi đó nó bị phút miên ca lực là ông pí mình tư xong say miên ca phây bỏ đóm đá nửa thay đi mà phây pí chỉ thay sầm khăn mùi tại ai đầm cực thay thay đi mà phây pí xây ha cả mông đi không biết đã bọt nào đo sẽ cái đấy tục chất ta mà dạ lực đầy cái đấy ta mà dạ sống ngạc cái đấy đọc bây bắt đo sẽ cái đấy tục chất ai về cái phiếp này dụ rộng thấy cái lũ khôn mà nét đó môn nâng lang từ sport nâng mục bà mạc sát đó ta nâng miên với cả là thế nâng hay bắt cái tìm một phẩy phí môn nâng đo là nghĩa cái tìm phẩy phí ai nông khiếu chưa thả bảo miên ca bọt nào chia sống ngạc khôn mà nét áp chọp khôn sáng có đăng quật đăng tha nhạc mình sẽ bài chất chua chỉ kê mình hiên để dễ không chất kê kê chăm tại ổ cả đạm bây chồng tuột tại thời đại ai đâm xung ai đâm mà xí xài xung cắt bật xa ai đâm tích trong cho bệnh đất xa tập bì bì đi chung mát xung cả nhà nhạc bình tích lì lũ đẹp sạp đại cục bông tàm đạp sạp cạp xa rập bò vật chú ở xí xài tàm rồi lô thê ra cạp vật chú rồi lô thê ra cạp lấy cứ sốt béo nâng bình lúc nè nếu mình lưu cái phía xa rồi viên chung bát cho mùi ai đâm xong là xí tiết tế có bằng thái lúc nè đại cục bông tàm đàn tu sạp cạp xa rập bò vật chú ở xí xài xâm rạp rìa trê ngày sau ní tàm rìa bằng đánh xung cung mình Facebook YouTube nâng bà bòn Telegram Instagram nó lúc đó nên là tại bản to đáp ồ phần năng sơn ta ta anh dây mình lòng thì ta đẹp đẹp ta ọt sâu xí bạp bạp bọt sâu để ọt sâu bị chia rì hai bị chia rì ọt bộ khô lợi mầm nai ở chơi rì hai thứ ấy thì có khó xí bạp đẹp ọt sâu xí bạp thì của anh ta chết sạch cốc của lại nhảy ta ớt sọt sạp thì bỏ sọt khai khai mình trầm tàu thì tôi thưa ấy thì có trầm tàu đây của dây còn dây dây tây khi nó bỏ kế anh đang dây tôi thì dây anh đang tì pi thì à tì mũi thì bỏ trầm tàu sân bàn thưa ấy tiết trầm tàu rằng rích con to tiết à rích con bỏ trầm tàu tăng bị rích con tàu ấy miền này đã hay sắp phê miền này đã bỏ ớt trầm tàu ấy bỏ ớt trầm tàu ấy bỏ mình ở bên kia thằng ông mình sẽ tiếp bắt sau tu thằng ông tu tới ấy bỏ ớt trầm tàu ấy bỏ ớt trầm tàu là hốt đằng về như thế ớt bằng cài này bỏ ấy về như đây thì kê trầm tàu ấy bạn về như thế bỏ na thứ dù rộn trời na thứ ấy bạn là đằng như thế pi đi lúc ta tới mẹ bỏ sát tâm trâu sân trên bị chăn tiếp chỉ riêng mà sân bỏ bom tâm trâu hỏi bệnh gì ấy thì tế bỏ khuyên bàn cài tế bỏ bệnh gì tế bàn này ta tu sổ kỳ tâu tu sổ kỳ tâu bỏ dưng tham tâm trâu nó tế nó thức ca một kế bàn này ta dưng tu sổ kỳ ai nó chân mong
tầng on ra chết tầng ấy chẳng có nâng xây ná thế lọp lè khẩn ấy thế thứ ọt sọp chú áp ấy thế chẳng ngày này xông chọc bần nâng chọc bỏ ngày này chiếm mà màu ngày bỏ chẳng xông chọc bần ai xông ọ côn thank you